Bon dia, bon bini na otro Djasabra, bo programa preferí tur djasabra meinta. Ku bo por sigui wak tambe riba nos plataforma digital i tambe por les'é den nos korant Extra. Awe nos ta sintá ku Clarina Gomes. Clarina a kaba di skibi un buki, Lena ta konta su promé buki. Nos ta bai tende un tiki mas di Clarina. Hopi hende konosé Clarina, pasobra Clarina a traha hopi aña komo guia di turista. Clarina, bon bini serka nos. Masha masha danki Valeska, danki na tur miradónan di Korant Extra. Ta un placer pa mi ta den bo korant. Sí, pa mi ta mas un placer ainda si mi conoce Clarina hopi aña, hopi, hopi, hopi aña. Kende nan ke sa cuanto hopi aña. Semper mi a admira, mi a aprecia Clarina. Entre otro pasobra Clarina tin manera un semblansa di mi mama, ke mi ta mas ainda. Sí, great. Corecto? Pero Clarina, conta mi algo di bo mes. Ken ta Clarina pa nos por cana yega te na momento cu bo a skibi e buki? Bon, Clarina su su bases, laga mi kuminsá asina, mi ta penshonado di juffrouwschool, si, mi ta juffrouwschool i bo mes tambe Valeska a menshoná ku mi ta guia turístika. Si. Un kombinashon hopi dushi, tur dos trabou a traha ku masha masha hopi smak mes. Estando den den enseñansa bo ta mira y tende cu tin un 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 necesidad di buki anto buki na na papiamento. Mi ta bisa bo cla ora mi ta ta den enseñansa mi no mi no a ni pense pero bo sa cu e necesidad ey. Anto ora mi a caba bira pensionado di Skol m'a bai traha komo guia turístika, tampoko mi no a pensa di a saka un buki. Pero e skibimentu semper ta ta den mi. Na mucha na skol semper mi ta ta e masha bon punt pa mi opstelnan. Mi tabata deskribí por ehèmpel un winter, un herfst. Ku un smak ku manera ta pasa ma pasa e hèrs. Mi ta skibi kon e blachinan ta holi, kon nan koló ta, semper ku masha masha un hende lo kere oh el a biba na Hulanda. Dus mi e skibimentu semper ta ta den mi si mi ta ta sa kiko e ta nifiká. Anto mi a. Mi ta tambe miembro di Padvinderij. Ok. Sí, awor ki ex, pero nos tin nos grupo. Anto den Padvinderij un di bo metanan ta, un di bo reglanan ta stima bestia, kuida bo bestianan. Dus esei ta refleha hopi den mi buki. M'a keda kòrda e koi semper, anto semper mi a praktik'é. A praktik'é tambe? Semper mi a praktik'é, mi ke ben na kas tur ora mi haña un hende ta maltratá bestia pa pa chikitu yòn ku mi ta, mi nan ta bisa na papiamentu mi ta bai kanga un saya. Bisa nan, Bo ta maltratando un bestia, si ta bo lo bo ta haña dushi. Ke for dje tempu bo ta un defensor di nos animalnan. Si, si. Hopi bon, hopi bon, hopi bon. Pero bo a papia wei Clarina di bo a sinti nesesidat na skol di e buki na papiamentu, abo a sali mas bien for di enseñansa ku tabata mas konsentrá riba hulandes, segun mi den bo rekta final bo a yama bo ku e papiamentu. No. Tòg no. Bo ta papiando di mi komo alumno o komo maestro? Maestro. No, komo maestro mi tabata maestro di spañó ku obra di man. Ke men mi tabata sali fe hulandes pa mi a bai españó. Dus einan kasi papiamentu no bin, pero Di otro banda mi ta ta papia papiamentu den obra di man. Ok. Te bo ta kombiné. Bo ta ta un parti bo tabata e papia e hulandes pa spañó i un parti den bo obra di man tabata papiamentu. Anto e e muchanan mi ta bisa nan delantá, tende. Awor aki nan nos ta hasi tur sorti wega, bo tin mag di lanta kana, bo tin mag di bebe awa, pero awor aki nan nos tin spañó, ta obra di man. Ora nos tin spañó. Juffrouw a cambia. Ke men un ta lanta, un ta papia. Ke men mi ta gewoon cambia e idioma, e e E e vak tur e kos mi ta kambia pa e otro. Si ta spañó mi ta duna ta spañó mi ta purba na papia anto di mes bo ta sali fe hulandes. Sí, sí. Pero na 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 mi hubentut oh ni pensar di papia papiamentu. Pasobra nos tabata mi tin hasta bèrgwensa bisa nos ta haya hasta straf Ku si bo papia papiamentu na skol. E ta e ta e ta e ta bon tòg ku awor aki òf ki bo ta pensa ku awor aki nos tin ku pone mas atenshon riba e papiamentu den enseñansa? Wak, si mi bisa un mucha por ehèmpel kos ku 30 mi ora kinan bai ku e prullenbak trese kinan pa mi. Kiko e po ma papia pidi papiamentu anto ma bisa e prullenbak. Prullenbak, si. Ke men e pober no sa kiko tin be ku e pa mi, pero awor si e tin e base kiko prullenbak ta, kiko ma papia, anto e por komprende mi idioma ku su idioma, anto ora ta fasil pa e e. Comprende bo. P'esaki ke El a ta kuasi. siña e orei fecha e papiamentu kiko prullenbak ta. Korekto. Si. Tambe eigenlijk, ami mes ta eigenlijk, eigenlijk No, no, tambe no, mas no, no. bien. Ami tambe mi. Eigenlijk. Si. Si. Pasobra tin hende rabia, so nos a sali for di un Un base temporada, un hulandes. base hulandes, ku bo ta keda usa e palabranan manera eigenlijk, ku eigenlijk ta mas bien. Bo ta bisa. Si, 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 bo tin bai pens'é, ta tuma bo tempu. Bo ta pens'é, ta na hulandes bo sabi, anto bo tin bai pens'é, aki ke ta na papiamentu, e tuma, e ta tuma bo ratu, e ta tuma bo ratu, e ta tuma bo ratu, si. Pero Clarina, bo a sali for di enseñansa i bo bai traha komo guia di turista. Ta un kambio, kon bin? Kon bin? Wak, pa kuminsá mi ta ta un hende ku ta gusta historia. Anto mi a sigui gewoon pa mi mes. Dos aña di estudio di di tur loke tin ke haber ku Kòrsou, ke men su kumindanan, su paranan. I ben ora mi a kaba ku e dos aña di di estudio einan, mi ta tin un amiga ta traha na un reisburo, un tour operator, E di ku mi Clarina ba kaba ke ubo bai solisita serka mi serka mi shef wak ku bo ta e trabou. Mi di kende ayu ami no a pensa esei ku mi a sigui mi kurso paso na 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 skol mi no a ya ya tur e grotnan ku tur e kosnan ku bo ta kueba nan bo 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 sa di nan ta na un kurso na un les ègt di papiamentu di historia. Esklabo. Ken a tende nada di esklabo na skol yu? Anyhow, anto m'a bai, mi ta kòrda ta riba un djabièrnè, e di ku mi mañan djasaba nos no ta traha, eigenlijk kantoor no ta traha, pero bini mi ta hasiba un par di pregunta pasobra mi tin mester bo pa djaluna. Wow! E e. El a keda asina contento pasobra kòrda mi tin mi background di dos aña. Sí. Anto tiende ta bini nan no sa masha kos pero mi mi tabata ta contento ku mi a sigui mi curso anto ey Valeska ègt m'a enjoy mi trabou. Bo a gosa di ta guia e turista. Gosa mi trabou. Kuantu aña bo a trae Clarina? E e. Basta. So si bo ba. Si, si, ma, ma. Mas ku binti aña. Mas ku binti aña, Mas ku binti aña. 30 aña. Ba trae, ba trae. Anto ku mi bisa bo ku te antayera mi haña un karta di un, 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 un meneer ku mi a kore kuné. El a skirbi un kos masha bunito di mi riba Facebook. Anto e ta yama mi awor ku nan yufrou. Awor mi sa Mi ta konta bo e verhaaltje. El a bini pa sinku dia. Anto ora mi a kore sinku dia kuné, bai banda riba, bai banda abou, bai tur kaminda. Anto pero el a bini pa pa duikmentu, no? Sambuyá. Bo ta nos a kuminsá duik, pero e ta sambuyá. Ken bo tin ku bo ta pensa en hulandes, esei bo di wak kiko ta na papiamentu. Mi sabi si, bo sa? No sabi, pero e ta kosta bo. Ta kosta bo, si. E ta bai mov lòt ku si bo tin bo bo lokenan ku bo ta kustumá ku. Si, si. Anyhow, nos a nos a bai den Punda, m'a mustr'é Kòrsou. De laatste dia ke ta bai mi di kuné, ok, mi ta bai pa bo airport. Tin kos ku bo ke sa ku mi a lubidá ku òf bo no a komprondé mi bon, tin kos ainda ku mi por splika bo? E di si. Tin un kos tur dia mi ta mi ta eksperensi'é pero awor bo bisa mi, mi ta puntra bo. Bo di ku mi bo yama Clarina. Anto kada be un hende ta brasa bo, muchanan, bo ta bisa ta bo muchanan di skol tur ta kuminda bo, brasa bo, anto nan ta yama bo yoflou. Bisa mi kiko ta bo nomber? Bo yama Clarina o bo yama yoflou? I ora mi mester a bis'é ku yoflou ta teacher. Awel awor ke nan ki ora ke skibi mi how is my teacher teacher I need some papiamento words teacher tell me a little bit about Christmas in your country ki men awor ke nan siman pasa Pa bo aki. Anto mi mes tin mei dos tres aña ku mi no ta traha. Por ta traha mas nan guia mas si. Anto mi tin mas mi tin mas pasá ègt ma keda ku smak ku e hendenan. Si ta meskos ku ora bo ta duna lès, ku te ainda bo tin e esun ku bo duna lès ta jefrou, jefrou, jefrou. Ora bo a duna e bo tabata guia di turista tambe bo a laga un kos importante atras. Sigur, sigur. Ku nan ta keda kòrda bo. Sigur, sigur. Anto ora ku bo ta skibi bo a saka Clarissa tin su promé buki, Lela ta konta. Konta mi algu di Lela ta konta. Mi ta mi ta kuminsá ku e título, Valeska. E lela pa hopi hende ta wela. Pa mi tambe. Lela, wela. Pero den mi kaso e lela kinan a laga mi bisa ku mi nieto a batisa mi ku e palabra lela. Awor kinan e nieto ki tin 28 aña. Anto kiko e nieto kinan mi yu ta bis'é? Ah, ata bo wela kaba bin, bo wela kaba yega. E ta bisa, ah, un ta mi wela, ta mi lela. E ta, e por a bisa wela, e ta bisa, ah, mi lela yega. Dus el a keda lela, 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 lela. Famia kompleto awor ta yama mi lela. Ta yama bo lela? Si. Anto dia Denise ta esun ku a publish mi mi buki di Bon Clarina nos mester un titulo. Mi di e e titulo mi no a pensa esey mi no a pensa titulo dico mi ta bisa bo mañan ora mi a drumi lanta mi di why not Lela ta konta anto mi ta sali net bon mi ama e. Si Lela ta Lela ta e buki ta anto e tin e tin pero esun ku a publica bo buki e publisher ta Denise Denise Request. Si. Un ta ta mi amiga. Sí. E ta amiga di hopi hende. Sí, sigur sigur. Sí, sí. Sí, e ta duna hasta un deskripshon ki tras, Clarina Gomez Marti a nase na Kòrsou, e ta kasá i tin un yu hòmber. Clarina su profeshon dosente di spañó i obra di man. Ademas pa hopi aña el a promové su isla ku amor komo guia di turista. T'esei ta Clarina. Esei ta Clarina. Oke, awor konta mi di Lela ta konta. Bo tin diferente historia den dje? Sí, mi tin mas o menos dies historia, anto kada historia tin su ilustrashon. Masha bunita ilustrashon. Anto mi tin ki bisa esei atrobe ta trabou di Denise ku a a buska su hendenan, el a buska su professionalsnan, anto nan a hasi ègt un bon trabou. Dus e buki ami mes, maske mi ta bisa mi mes ta ñe. Hopi bon hinká den otro. E buki ta bunita. Sí. E ilustrashonnan ta hopi bunita. Sí. I e historianan aki, nan a sali di bo mes, Clarina? Sí. Bo sa, tur ta mi fantasianan, pero ku alguito di mi. Laga mi bisa si ami komo Clarina ta pará den mi bentana, anto mi ta weta Papa Trupial ku Mama Trupial ta duna nan yunan kuminda, ami no ta Clarina mas, m'a bira Jenny. M'a bira Jenny, anto laga Jenny konta dje. Loke ku bo ta wak. Esei, esei ta loke ku tin e historianan den bo bida, loke ku bo mes a eksperensiá. Sí, Un toke, manera bo ta bisa ku un toke, un tiki fantasia, un ta pone, e ta esei ta e punto. I e buki aki ora mi les'é. Mi ta haña, mi ta konosé un tiki den historia di Kòrsou tambe. E e tin su base na Kòrsou. Bo sa, por ehèmpel, mi ta menshoná un palikinepa, mi ta menshoná un un kachó, un pushi di kòrsou, mi ta papia di totolika, mi ta papia di trupial, dus e tin parti di di naturalesa. Di naturalesa den dje, e tin parti di naturalesa den dje. Esei un di e e kosnan biniendo bèk riba e padvenster ku mi tabata, ku nos ta kuida nos naturalesa i bestia. Anto esei tambe un tiki m'a trese den buki anto esei tambe mi ke pa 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 sali dilanti. No sa pa e mucha stima e kachó no tent'é ranka su rabu, trapa pia dje rabu dje pushi, kibra neshi ku webu, sierto kosnan asina. Anto e kosnan mi ke pa pa no sa inkultí ki amor den e muchanan. Si, i e buki ta Dirigí riba ki grupo? Bo sa ami ta bisa fe ora e mucha kuminsá lesa, ku ta mas o ménos shete aña, ya nan por lesa te un diesdos, diestres aña. Anto mi eksperensia ku e buki ta hopi prèt pasobra mi ta den un grupo, anto mayoria ta hende grandi manera mi, anto ta hopi oma. Anto tur oma a kumpra pa e ñetunan, anto nan ta yama mi bisa mi, ey Clarina prome ku mi a duna mi ñetu e buki m'a lesa, esta dushi. Anto otro ta bisa mi, ah mi ta asina purá pa mi manda e dos buki na Hulanda pa e pa mi ñetunan. Mi me a keda sin lesa, mi ke un pa mi awor. Mi ta bisa nan, ta bon pa mi negoshi. Claro, claro, sigur sigur. Anto e buki ta, unda unda nan por haña buki kumpra? Wak, Boekhandel Lambruna ku Mensing tin sigur, anto ami mes tin. E diferensha ta ku si bo kumpr'é dirèkt serka mi bo ta haña un tiki mas barata. Anto na boekhandel nan tin nan gastunan, tin tur nan kosnan, e ta un tiki mas kar. I nan por yama bo riba bo number selular òf bo tin un number apart òf nan por? No, mi no tin number apart inderdaad, mi tin gewoon mi selular. Nos por duna esei, e number selular si un hende ke tuma kontakto ku bo, ku ta sinku bintinuebe sero dos kuater shete. Right. Sinku dos nuebe sero dos kuater shete, esei ta Clarina su number di telefòn. Awor Clarina, Segun mi a entrevista diferente persona ku a skibi buki, anto segun mi skibimentu di buki ta manera un adikshon positivo. Pasobra segun mi una bes bo kuminsá skibi buki, mes ku nan ta bisa once a journalist always a journalist. Segun mi una bes bo skibi buki bo ta sigui sigui. Algo no se hasi ke si. Manera bo di, manera bo di pasobra Amo a bisa unu esei ta ta mi meta, esei mi ta ta kere hasi, m'a logr'é, mi ta kontentu, e ta bai bon tur kos, mi ta happy, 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 pero mi ta kla. Bo ta kla. Pero tur hende ta bisa, anto ki dia ta saka e di dos? Lela tin ku sigui konta. Lela tin ku sigui, aparentemente nos ta wak. Si, si, nos tin wak ainda si bo ta bai skibi mas e buki aki. Si. Si. Anto bo a skohe Denise, Denise Publisher pa pa publiká e buki pa bo pasobra bo konosé Denise òf bo konosé Denise su su trabounan? No, mi konosé Denise, nos a traha un proyekto pa turista huntu, hopi aña pasá. Denise a bai biba na Boneiru, ora bini nos ta topa otro, nos por, pero no asina tight mas manera dia ta taki nan mes ku nos a traha huntu. Anto m'a top'é, anto m'a invit'é pa nos bo bebe un kòfi. Den papiamentu di ku mi anto Clarina ke bo ta hasiendo ora ki nan? Mi di ku mi bo sa algun es, di repente mi a gana di kuminsá skibi. Mi tin poko kos den kla te nan. E di, Mi por yuda Clarina si, pasobra bo kòrda bo mes, mi ta ta sa si ke mes ta tin su bukinan pasobra mi mes a bai un presentashon di dje, mi a kumpra buki di dje, masha leuk mes. Anto e di ku mi, pero mi por yuda bo kuminsá? Mi di ku mi, pero mi ta ni bon den skibi papia, mi no ta problema, mi tin hende pa yuda bo kesi. Ey, kosnan a kuminsá kana no, masha dushi mes. Mi ta kere ku ta mi so mester be para buska hende, keda pensa, awe no, mañan si. Bo haña un hende push bo, anto. Bo ta logra. Si. Tin bia push ei nos mester. Si, anto, anto Denise a hasiel ku mi a bisto ku un sonrisa asina grandi riba su kara. Ku smak e na Boneiru, ma ami na Kòrsou, pero via mail nos a hasi tur kos. Te na final el a nos a keda kla ku e buki, ku título, ku tur e kosnan ei. Nos a logra Bo a logra, bo a logra, bunita. E parti pa bo finansiá e buki a bai fásil? Bo sa, e pidi a faya mi den sentido ku lo mi tata por haña, pasobra kasualmente mi a contact un hende of un organisashon ku sa yuda hende. Ora nan ta bezig ku mi nòmber, kiko ku todo ke bolbe, a resulta ku nan lo a yuda mi. Ora e buki ta in de mak, anto esei mi no ta sa. Homende mi no ta tin e informashon ei, anto ya ami ta ta purá trabounan ku Denise hasi, mi tin ke mi tin ke kumpli ku nan. Anto ya, anto awor awor kinan si mi ta buskando yudansa pa benta di e bukinan. Anto si un hende kumpra un buki unu mene e omanan a kumpra kada un a kumpra un buki mi a keda hopi kontento anto mi a hopi leuk nan reakshon asina spontano asina alegre ah Clarina e buki ta dushi no nan lesa un kuenta so mi mester a manda e buki mai hende ta bai Hulanda pa manda e buki mi ke un buki pa mi mes anto e ta bai uno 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 mi ta gradesido Valeska pero Mi intenshon ta pa e buki yega skolnan. Sí, mi tin kontra bo. E ta bai yega skolnan. E yega skolnan, bo bo bai ku un buki pa skol tambe nan ta keda kontentu. Sí. Pero ami ta kere ku si mi por haya un hende ku yuda mi ku maske ta dies buki pa e bai, e e ta bai mas mihó. Mas mihó. Ya, e ta yuda paga e gastu tambe di e e buki. Claro, so produccion di un buki pa bo imprenta un buki kesey e no ta barata. E no ta barata, anto esaki nos a sòru pa ta un buki wak su kaft. Si, kaft un kaft duru e tin. Kaft duru, su paden ta bunita. Wak su ilustracion, wak su ilustracionnan. Si, tur e Wak su ilustracionnan aki. Masha Hopi bunita. Ta kos di kali, e ta di kalidat. Sí, exacto. Mi ta weta ku e ta skibi e palabranan, e tipo di lèternan tambe ta grandi, e ta fásil pa lesa, e ta hopi bunita ke men di. Mester un kos chikitu wak e kos. Sí, sí. Un kos chikitu no, kaminda ta ilustrá por ehèmpel e página. Bo ta wak kaminda ta ilustrá e página akinan. E ta chikitu, pero E ta un un detaye masha interesante mes, hopi interesante. Sigur, sigur. Clarina buni bunita buki, mi tin ku kumpra un pa mi nietu, so mi tambe tin un nietu, mi tambe ta oma. Oh yu. Si, mi tambe ta oma, ta men di mi mester kumpra e buki aki pa mi manda pa mi yu, mi nietu ta biba na Hulanda, Ah, bo weta. pero nos ke pa e papia papiamentu. Papiamentu, si. E mester papia, pasobra e tin ku komuniká ku e tio ku e tantanan na Kòrsou. Ojalá. E ta papiamentu, ke men di e buki aki mi tin kumpra pa mi manda pa mi nietu Reza na Hulanda. Clarina tabata hopi interesante papia ku bo. Mi ta spera ku tur ku ta wak e programa aki por yama Clarina 529 0247. Laga nos kontribuí ku su buki i mi ta kere nos mester sali un ke otro instansia pa duna un yudansa pa e buki por drenta skol. E buki ta hopi un buki di kalidat, un buki Hopi bunita y segun mi ta wak mi a pasa riba riba den dje e ta e ta un buki hopi interesante pa e hobennan lesa. Interesante. Clarina, mi ta kere nos a papia suficiente, nos a hopi informacion di Clarina. Mi ta conoce Clarina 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 hopi aña, por fin mi tin Clarina den mi programa, por fin. Un placer pa mi tambe. Mi ta desea bo Clarina tur cos bon cu e buki y cu mi ta bin haña bo bek den produccion di bo proximo buki. Asha bo mes Paso Lela, Lela tin cu sigui conta. Sigur, sigur. Si. Clarina, danki. Y mi ta gradeci nos tene na cas un bia mas pa sigui otro programa di Djasabra y te otro siman.